Ram. Ram. Gue dengar suara aneh. Gimana? Di belakang. Suara gimana? Makanya tadi lambat ya. Suara kayak gimana? Ya. Mantap. Jadi kita bangun pagi ternyata. bangun pagi. Kalimantan bangun pagi bukan wacana. Di sekarang jam 6:30 pagi. Packing, terus lanjut lagi kita ke. Karena jam 7 mulai sekolah. Langsung. Masuk. Iya, jam 7. Kalau kerja kan jam 8 nih. Setengah 8. Mantap. Si Rama lagi dandan nih. Biar setan-setan di gunung nanti pada naksir ya. Pada ngikut ke Bogor. Gimana Pak Basbi? Lanjut. Kuliah nyaman. Kuliah nyaman. Aman, Cok. Aman. Ini kompor dulu. Ya. Kita packing, terus langsung cuaca kabut. Terus kabut malam terbias nyarapan. Halo. Sini. Cuy, mantap. Jadi kita berangkat dari pos Tiranggang ke pos 1 menuju puncak. Kira-kira berapa jam Dan? Dari pos 1 Dan? 11 jam. 11 jam. Sekarang jam 7. 7, 8, 9. Ya sekitar 11 jam lah. Bang, kira-kira berapa jam ya? Coba tebak untuk para penonton, berapa jam? Ayo coba tebak kalian para penonton. Berapa jam kah perjalanan kami? Apakah 12, 15 atau 24 jam lagi? Mantap, pokoknya jalan aja lah. Yuk, caps. Jadi di pos 1 ini ada WC sebelah sana. Terus sekarang ada balai. Ini balainya. Balai desa. 2 tahun yang lalu nggak ada ya. Masih kuat? Masih. Tidak. Lama nggak nanya. 2 tahun. Ini banyak kembali mendaki. Energi apa? Energi yang terbuang. Energi. Coba. 2 tahun kan nanjak kami Kenal. Masih pos 1 loh padahal. Nah, masih kuat deh. Yuk. Jadi kita nanya nih sama Rama, gimana selama perjalanan? Ya. Jadi gimana dari pos terakhir? Dari base camp menuju pos 1? Lumayan. Seru. Gimana ya? Kayak gimana gitu. Tapi iya, enak lah, masih enak. Dan fasilitasnya juga kayak kamar mandi bersih, ada balai terus. Pokoknya ini mantap lah kalau pas ada. Masih kuat? Kalau mantap. Ya pasti enggak dong. Enggak ada. Yuk, caps. Nih foto-foto yang bagus. Namanya oke. Wow. Nah, sekarang kami sudah tidak gondrong lagi. Meskipun dulu waktu di Gua Sawar ya. Kami pernah nonton bareng, itu sama-sama masih gondrong. Yang dibilang Bunda, siapa? Bunda Susi. Kalau gondrong itu jiwanya liar. Kalau sekarang makin liar dan pelernya. Hah? Semua orang pernah. Udah. Nah terus ya. Semua orang pernah. Nih, gua mau ngingetin pada lolos. Oh, iya. Kalau di Gua Sawar kan Medi bilang kalau gua potong rambut. Berarti gua mau nikah. Ya. Dan sekarang Udah nikah. Ya mau nikah tapi uangnya belum ada gitu. kan masih mau kan? ya. Kalau gitu aku mau juga. Bukan kebelet, kelebet ya. Nah, ini OTW gondrong lagi kayaknya nih. Nah.
Pacet Kalimantan. Pacet halo. Seperti kata orang-orang Kalimantan itu rata-rata gunungnya tuh hutannya masih asri ya. Terbukti nih masih ada nah pacet. Cuma alhamdulillahnya belum ada nih dari kita. Semoga tadi baru dari kakak gua tadi. Wow. Tapi dia belum kenyang, udah lepas karena ada dingit itu. Iya. Ya, jadi ngeri euy. Ayo. Ini kaset kah? Oh, ini tali gua. Mantap, jadi kita ketemu pendaki dari mana Bang? Kaltim. Dari kemarin. Dari kemarin. Pasir ya ini. Siapa namanya Bang? Foto KTP dulu lah. Iya. Ucup. Ini Irfan. Ini Gafur. Enggak males, Cok. Bosan gue liat muka lu. Jadi gua ketemu di mana kita? Udah lihat dari kemarin. Punyamu gede gak? Coba lihat dong. Kecil dia. Kan belum ngaceng ya? Belum ngaceng ya? Belum kajung gitu. Kajung. Kita break dulu di sungai. Gua betah lihat kebucinan ini. Wow. Ram. Gue dengar suara aneh. Gimana? Di belakang. Suara gimana? Makanya tadi lambat ya. Suara kayak gimana? Kayak suara aneh gitu. Ternyata suara burung gitu. Wow. Kalau suara burung lu gimana? Itu suara burung. Kalau suara burung gue. Ceret. Ayah, sangi gitu. Kece, mantap. Akhirnya kita nyampe di pos 2 Sungai Karuh. Wow, setelah 2 tahun nggak main ke sini, akhirnya bisa kembali. Oke, kita ngopi-ngopi dulu. Mantap, kita udah nyampe di pos 2. Wow, di sini juga ada warung, tapi dia tutup. Biasanya kalau banyak pendakian biasanya kalau ada kegiatan kayak misal 17-an, biasanya warung ini buka. Tapi kita masih bersama YouTuber asal Bogor. Wow, gokil. Ya, keren treknya dari pos 1 tuh ke sana. Ke sini tuh turun dulu ya. Turun naik sedikit, mungkin banyak turunnya dari sama landainya. Ketika di trek kita malah mikir ya, ini nanti gimana pulang ya. Enggak lah, masa harus naik lagi kan. Pulangnya gimana? Ya tinggal pulang. Jadi tadi tuh gimana ya? Iya. Jadi pokoknya pas dari base camp ke pos 1 tuh itu naik gunung, naik bukit lah. Iya. Puncak terus ke bawah lagi, jadi kita turun bukit lah. Dan kita kayak lembah gitu. Mungkin sekarang deh istirahat dulu ya. Ya, kita karena di pos 2 ini di Sungai Karuh namanya. Dia ada air terjun. Ada curug ya? Wow. Nanti kita ngopi di pinggir. Pinggir jalan, pinggir curug ya. Kalau di pos 1 kan ketinggiannya itu 700 mdpl ya. Oh, kita turun. Nah, kita turun jadi 570. Tetap mau lihat atau air terjun Sungai Karuh. Wah, kita ketemu ini lagi ada sepasang pendaki yang lagi kemesraan ini. Kasihan ya. Janganlah cepat berlalu. Wow. Itu bangun ya? Oh, aman. Jadi kita itu Sungai Karuh. Air terjunnya udah kelihatan. Jadi dari pos 1 menuju pos 3 itu ya kurang lebih 3 jam lah. Sekarang pukul 10. Jam 10 lah. Kita mau ngopi-ngopi dulu. Selesai ngopi berangkat lagi ke pos 3 karena kita mau langsung ke puncak.
Mantap. Ternyata udah ada orang di sini. Ternyata si Madan sama si Asbi dia masak air mau ngopak. Memandangmu najis. Wow, wow, wow. Wow, wow. Naik sorong ya ke atas. Wow. Atau bukan di bawah? Tahu. Naik lagi dia. Lagu-lagu apa? Lagu indie ya? Porto Inti. Lagi berpasangan kan? Apa tadi? Ngamu tenang. Semuanya. Semua yang seakan kenyataan. Lari taman mimpiku, imajinasi tak menghanyutkanku. Mimpiku sempurna, tak seperti orang biasa. Ya, ini vokalisnya. Puisinya dong. Puisinya. Puisi gagal. Nyiapin puisinya dulu. Enggak, ini ya. Ya, dia kan konser pakai ini. Enggak pakai Dialog senja larang dunia. Seakan-akan di sana ku banyak hutang. Oke, mantap. Jadi setelah kita ngopi-ngopi di air terjun, kita berangkat lagi menuju pos 3, pos Jumantir. Sekarang ini pukul 11 siang. Mantap. Dari sinilah pendakian sesungguhnya. Jadi kita break dulu, nyabat. Wah, capek sekali. Kasihan sih. Asbi, yuk. Jadi kami udah 1,5 jam jalan. Kami semua udah mulai capek. Emang ya? Iya, 1,5 jam. Iya. Makanya pakai jam. Pakai waktu. Sudah setengah jam. Mana setengah jam tuh? Udah 1:30. 12:11 sih. Mungkin masih pertengahan menuju pos 3 Jumantir. Kita diserang pacet lagi. Ih, banyaknya pacet, Cuk. Lain nih. Jempol tuh ya, ujung jempol. Nah, itu yang tadi. Ini masih. Wah. Wow. Wow. Ih. Ya kalau wow. Jadi kita diserang pacet. Gilimeng kacaunya. Coba pakai hand sanitizer. Wow. Wow. Dia jatuh. Ini semut penggal daging. Wow, gede sekali semutnya. Wow. Kena lagi, Cuk. Kayaknya dia suka banget ya ke pinggang gue. Ini agak sebelumnya nih, lihat. Bener banyak pacet karena musim hujan kan, Man? Iya. Kalau nggak musim hujan nggak terlalu banyak ini ya. Nggak terlalu banyak pacet ya. Kan?
infeksi takut keselangkangan. Iya. Yuk, mantap. Kenapa banyak macet? Karena banyak mobil. Jadi macet ya. Kata siapa? Kan ada yang bilang tuh, cewek ketika dia naik gunung sama cowok dia akan diratukan, dimasakin, terus ini salah satu bukti cewek yang masak. Ini masak kacang, masak ini, masak ini, masak ini, masak ini, masak itu. Kita makan. Tukang masak bisila. Shake. Gimana ya rasanya masakan si Mbak Uti? Sumpah. Makin tinggi makanannya makin enak. Nggak ada mie ya, nggak ada mie. Yang ada cuma Perasaan. kucing. Oloy. Pinter. Anaknya pinter ya. Anak Bogor harus rajin lah. Iya, tadi kan soalnya ini dipaksa kan. Ya. Sama sepatu gua tuh, cuciin. Oke, mantap. Jadi kita melanjutkan perjalanan menuju pos 4, mungkin sampai puncak. Setelah tadi istirahat makan-makan 1 jam. Sekarang pukul 3. Mungkin malam. Pasti malam nih. 7 ya, jam 8. Yeay, akhirnya hujan. Jadi kita pasang jas hujan. Mantap. Kita perjalanan dari pos 3 menuju pos 4. Ketemu hujan. Mungkin pacetnya akan lebih banyak lagi. Mantap, kita hujan-hujanan. Ini agak reda dikit, kita ngerokok dulu. Besok pulang lah. Wow, hujan lagi. Wah. Dia kapok Pakai plastik aja. Ternyata suka. Besok kita langsung pulang ya. Oke, mantap teman-teman. Sekarang udah jam 6 lewat. Senja lah, jadi kami break dulu sambil nyebat karena apabila kami memaksakan takutnya akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, jadi kami lebih memilih untuk berhenti sambil nyebat. Oke, sebetulnya hujan belum reda, hampir 3 jam dan hampir 3 jam kami tetap pakai jas hujan. Ini udah mulai dingin karena udah mau nyampe di pos 4. Hei, si aman. Kalau jadi ambil baju aja nih, guys. Kalau jadi ambil baju aja. Kayak dia ambil air. Stop. Pecetnya. Wow. Ada 2 yang kelihatan. Di dalam masih banyak. Sebelah sini aman. Oke, mantap teman-teman. Kita udah nyampe di pos Penyaungan, pos 4. Habis hujan-hujanan dari Jumantir, kita Jumantir loh. Aman. Jadi kita nyampe pos 4 itu jam 9 malam. Jadi kita mau masak-masak dulu karena timnya dibagi 2. 3 ngambil air ke bawah, mungkin setengah jam lah. 3 sisa. Yang 3 masak. Mantap. Jadi tim 1 masak, tim 2 ngambil air. Mungkin besok pagi kita summit sekitar 1 jam lah kurang lebihnya. Ini mantap. Jadi kita mau masak Aryan ring. Wow, sama nasi. Wow. Rama, gimana lo? Aman.
Aman dong. Wow. Jadi kita di sini ada 3 orang, satu si Rama sama si Utih, Hasbi, Madan sama si Dipta, dia ngambil air bertiga. Itu tuh headlampnya tuh, injek. Oke, mantap teman-teman. Jadi kita udah di pos 4 setelah tadi malam hampir separuh perjalanan itu hujan. Nah, jadi sekarang ini pukul 6 pagi. Rencananya kita mau summit mungkin jam setengah 7, mungkin jam 7 lah. Kita masak-masak bentar, terus ngopi, lanjut summit. Oke. Dari Teranggang Ram sampai ke pos 4 gimana nih? Wah, mantap. Mantap ya? 5 kilo naik 5 kilo turun. naik turun. Hutan Kalimantan gimana? Mantap. Mantap. Mantap asri, Bos. Asri. Gak bikin Kepiting, kapok kan? anjir. Ada kepiting. Ada udang juga dulu di sini. Dulu ada kan? Ada udang di balik batu, batunya hilang, si Rama datang. Ntar gimana sih jelek. Wow. Kita di sini nemu detox. Detox siapa ini? Punya Rama gak? Anjing. Iya, detox. Anda ini yang punya. Dalamannya kita cek. Review dulu. Ada susu-susunya. Ada santannya. Iya. Harga 50k satu. 50k ini detox. Ukuran apa ini? Males gue ini. Jadi kalau ngeceng tuh Kalau ngeceng lebih enak loh. lebih enak. Ngeceng itu apa? Ngeceng itu kajung. Pos 4 ini ada ayam hitam. Nah, jadi jangan disembelih apalagi dimakan. Tapi dikasih makan. Dikasih makan. Gimana ya dia naik dari pos 1 sampai ke ini? Pos 4. Keren ya ayam. Emang dia orang sini aja. Oh, orang sini ya. Terus sekarang cerah ya lumayan. Wow. Ada air mancur. Malas ketika harus masang kaos kaki. Setelah tadi malam hujan-hujanan sepanjang jalan kenangan, kita selalu hujan-hujanan. Ini adalah tutorial memasang kaos kaki. Wow. Mantap teman-teman, kita udah mau nyampe. Ini puncaknya udah mulai terbuka di atas sana. Mantap teman-teman, kita akhirnya nyampe. Oh, ada monyet Kalimantan, Cok. Pas 2 sama monyet. Ini. Halo. Wow. Kita ketemu pendaki, Cok. Gimana, Bro? Akhirnya lo nyampe ya. Alhamdulillah. Di puncak gunung. Halo Bandung. Halo Bandung.
puncak tertinggi Kalimantan Selatan. Mantap treknya, Mas. Nah, jadi gimana nih sepanjang perjalanan? Apa? Kesannya nih untuk halau-halau. Seru sih, sampai capek juga. Sampai. Seru kayak hutannya gitu, kayak hutannya asri. Terus treknya yang lumayan berat sih, berat banget. Berat. Apalagi kalau untuk 2 hari 1 malam ya. Kapok ya? Berat. Enggak kapok. Gak kapok Tapi ya? cuma cukup sekali. Asik ya? Asik. Mantap sih. Tapi kenok ya? Sedikit. Mantap. Jadi kita udah di puncak Gunung Halau-Halau. Nah, setelah 2 tahun kita nggak mendaki, vakum ya karena COVID juga. Terus karena mungkin ada kesibukan. Nah, akhirnya kita nyampe di puncak Gunung Halau. Mantap. Jadi kenapa kita kontenkan? Karena 3 tahun yang lalu nggak ada konten untuk YouTube. Jadi ini kontennya. Mantap lah. Kita mau ngopi-ngopi dulu di puncak, foto-foto. Terus ke pos 4 lagi. Selesai sudah perjalanan kami ke Gunung Halau-Halau. Nah, terima kasih kepada si Rama. Mantap ya. Mantap sekali. Sungguh mantap. Jangan lupa Subscribe. juga ada Asbi. Tapi mantap. Oh, Nah, terus ini ada si Cipta sama si Uti. Dia ini kemarin masuk podcast. Tanya dong. Tanya odong-odong. Iya, mantap. Sama si Madan ada di pos 4, dia nunggu barang-barang. Ya, mantap. Sampai jumpa di perjalanan selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.